Matthew chapter 26, verses 14 to 27. Matthew kapi kasang 26, tuizā 14 eina thuilaga 27. Chiwui thili 12wui ngachaili Judas Iscariot kaho china pāngmon akhokabingwuili vāda hānga, Ina ali nathumwui pāngli miakha, nathumna ili khi mira khala? Athumna lupā 30 shānshoklaga ali mihaowa. Chithang eina thuilaga ana yansai khavai atam kachā phāhaowa. Khawok makazanga khamui phanitwui khare thang sākhangathabingna Jishuli rāngahāna, Makānkhamiwui phazat zākhavai nana ithumli kali khangarān sālu jikhala? Ana hānga, Keinungli vāda kachikathā mi akhali ahānglu, Ojā china hānga, Iwui atam nganailāk haira, nawui shimli iwui sākhangathabingli ngasoda makānkhami phanit chi mayonra. Chieina sākhangathabingna Jishuna athumli hāngkahai chi tazak eina sāi, kala makānkhamiwui zatkhang chi ngarānhaowa. Kazing yingkahai eina ana awui sākhangatha 12 ngasoda phazā khavai pama. Athumna phazā mahunglakha Jishuna hānga, Kachangkhat eina ina nathumli kahāngna, nathumwui ngachaili mi akhana ili yansaira. Kala athum wukkhananglāk haoda athum kachivana, Chi ila, Proho da ngahāna. Jishuna ngahānkai, Khongphei akhali awui khamui ili rurshai khangaruma china ili yansaira. Awui pongli kapihai kasā thāda miwui naomayarava jimara, kha miwui naomayarali yankasāya chiva kula kashi ngasāranu. Mi chiwui vanga marāpharā kasāna phāmeikhara. Yorkazā Judasnala, Proho, chi ila da ngahāna. Jishuna ngahānkai, Chi nana hānghaira. Athum phazā mahunglakha Jishuna khamui khuida ningkashiwui seihā sāhailaga khamui chi sarkhaida athumli mida hānga, Khuilu, shailu, hi iwui asāna. Chiwui thili ana tengkot akha khuida Vareli ningkashi mihailaga athumli mida hānga, Nathum saikora hiwui eina manglu. Hi kharinga tuina. Ishi iramnao makhaning athang chi rāzang zai chieina ina thāda shapshi tuina kashuka khalat mihaoge. This morning, our meditation is based on Matthew chapter 26, verses 1 to 25. A shorter version was read to us. Actually, the Palm Sunday text is a very long one. In the Gospel according to Matthew, it starts from chapter 21 and continues up till the arrest of Jesus. A very long chapter, about seven chapters, many episodes included in that. So there is a lot to meditate upon during this Palm Sunday. And this morning, I would like to meditate just on one part of that long story. It is about our confidence in ourselves. When Obama ran for election many years ago, one of his slogan was, "We can," based on the premise that human beings, we are in charge of our destiny. Where we go depends on us. What we will be depends on our decisions. We are in charge of our destiny. We can. That might be true in the political spheres or realm or arena, but when it comes to the spiritual arena, that is not true. Because when it comes to the spiritual arena of we, disciples of Christ following Jesus, we cannot say we can. Because it is not in our power. It is in the power of God, in Jesus. If we look at the story closely, we see the Bible telling us that we cannot. Take the example of the plot to kill Jesus. The high priest and the authorities, they say, "Yes, we have to kill Jesus, but not during the festival, not during the Passover festival." That is the human plan. But what actually happened was, Jesus was crucified during the Passover. Human beings, they thought, "No, not during the Passover festival." But what really happened was, Jesus was crucified during the Passover. So human beings actually are not in control of the situations, although they thought they were in control of these situations. The disciples, all of them, without exception, they said, "We will not desert you, we will not leave you." But what happens? Everybody, not only Peter, but everybody left, deserted Jesus, except for the women. Human beings planning something, what happened was something else. Peter said, "I will not deny you." And he said it with a lot of confidence. But in actuality, Peter denied Jesus. When they went to pray in the Garden of Gethsemane, they wanted to pray. But what actually happened was they slept. Lastly, human beings, they wanted to keep Jesus entombed inside a tomb. They want to keep Jesus inside a tomb, buried inside a tomb. But what really happened was, Jesus was raised from the dead on Easter Sunday. So on one side, you have human beings planning and trying to do something, but on the other side, there is the divine plan. And ultimately, it's the divine plan that prevails. We are not in control of our destiny. We may think, most of us are under the illusion that we are the master of ourselves. And so we tend to say that we can, we can. Perhaps some of us, we earn enough to think that we are economically self-sufficient. Maybe some of us are fortunate to be placed in a position of power and status, and we think that we don't need others, even God. But ultimately, the Passion narrative, especially relating to the Palm Sunday, is that ultimately it is God who is in control. We are not in control. If we think that we are in control, we are deceiving ourselves. To follow Christ, to be his disciples, is not in our power, but it is in the power of Jesus. Our human history, we may think that we are in control, but ultimately God is leading our human history towards an end. And that's the good news about the story of Jesus Christ, because our human history is not moving towards nothing. It is moving towards something. Yeah, our present life may belie that. We may think that our life is going nowhere. But if we trust in God, it is going somewhere. When Jesus was arrested, the whole world of the disciples fell apart. They think that was the end of the world. But that was not. That end was the beginning of something beautiful. Not in us, but it is in God. And when we look to God, everything becomes beautiful. Don't be under an illusion. Don't be misled by the thought that you can. You and I, we cannot. It is only God who can. And when we accept that, we can be assured that God is leading us towards somewhere instead of nowhere. Palm Sunday wui Bible text hi kasāng jina. Thāda Jishuna Jerusalem li kathā tonglaga kazang chimang maning jina, kasānglāk jina. Akhum shini shukakā jina, kha thāda ithumna shusanglaga aja hi kala sākahaina, athang kapā chili kapheomilu, ina 25 eina tangda pāki jina, khami pāli 27 eina tangda mikahaina chi ithumwui khayonna. Chi kapā pāwui khayon maningmana. Palm Sunday wui text hi sānglāka, khararchan hila sānglāka. Palm Sunday thang hi Jerusalem li mi khani, kangpu khani hi rāzanga, Jerusalem keinungli. Zimik tunshong, west wui shong eina Pilate na awui raimi thānlaga Jerusalem wui keinung chili rāzanga. Awui raimi thānlaga raimibing china kazei, khai, changvei chi kahailaga rāzanga Jerusalem chili. Pangshap chitheilaga, khai chi kazei chi kahailaga, nathumna kahāng manganākha hi shaira kho. Rome sorkarwui azingli kasā eina mapamakha, kula shira kho da khai kazei changvei chi kahailaga, zimik tunshong eina Jerusalem li rāzang jina, Pilate na thānlaga. Hithāda kasā hi marak marakli darkar sāhaoki kajiva Pilate na zingkum tharā khamanga atam tharan hili rot khamarat hi Meitei tuina jiakha irang kaji hi thumrāda tharum kashokna wo. Zingkum tharāwui lungli thumrāda kathumshida irang kashokna wo. Chithākha zingkum akhali kathumshida kashok kasā dala. Kha chithākha Pilate wui vang maishilāk jidala. Awunga, Rome wui awunga Caesar china sākhaleolaga Pilate pa hiwui azingli rot khamarat hi kum akhali kathumshida shokakha minaopa hi mamungtheimana. Ali khuishokhaoki da sāpai jila, awui vang maishilāk jila. Chiwui vang eina Pilate hina i pangshap leiya, ina sāshapa da, a hina kum kachida procession hi chang west shong eina, zimik tunshong eina zang jina. Yaruili ana sāmachit jidala. Kahāng nganālu, khai hi mathei, changvei hi mathei, kazei hi mathei, iwui shipaibing azak matheidalei. Kahāng manganākha nathum kula shira kho. Zang jina. Chithang chilila, atam chi ngaraichāda Jishuna zimiksho kashokwui eina kathā tonglaga Jerusalem li zanga. Jishuna kazang atam tharan chiliya khai mahaimana, makahaimana. Changvei kazei singlaga kazang maningmana. Kha ali khangasobing chiya kachamnaobing, rameinaobing, naoshinaobing, kathaibing, kaphaning kaikahaibing ngasolaga kazangna. Pangshap khani chitheiya chithang chi Jerusalem li. Pilate na awui raikhai eina awui pangshap chi chithei. Jishuna awui leikashi eina awui pangshap chi chithei. Chithangwui tournament chi khipāna yuira khala? Raikhaiwui pangshap china yuira kha, leikashiwui pangshap china yuira khala? Chithang chi haophoka. Khipāna yuira khala kaji ithumna thei. Easter wui khararchan chi vākathei kaji Easter Sunday li rānao kajina. Ithumwui mirinlila hikathā mi group khani rākazang hi leishonda khaleina. Ithumwui mirinli pangshap singlaga, raikhai singlaga, ithumwui mirin hi zatsika, Pilate thāda. Iwui shimkhur mili, khongnaili, ngasotnaoli sāmachitlaga pangshap chi chitheisika. Or maningakha Jishu Khrista thāda leikashi eina hāngkhuisikhala, yuikhuisikhala. Raikhaiwui pangshap chuimeikha, leikashiwui pangshap chuimeikhala kaji hi ithumwui mirinli rāshonna. Paisa singlaga langsoka. Otpam kahakli pamlaga sāchitheika. Mibingli iwui phainai sālaga ringka kaji akha. Chiwui kasui akha. Pilate wui kasui ko chi. La maningakha Jishu Khristawui sāshaplala, raikhai singshaplala, pangshap shokshaplala, kha leikashiwui pangshap eina rālaga mirin kazat. Ithumwui mirinli hikathā khani atam kachida leida khaleina. Akhana zimik tunshong eina rā, akhana zimiksho shong eina rālaga ithumwui mirinli kapangkhuilu. Kajipa khuira khala kaji hi atam kachida leida khaleina. Raikhaiwui pangshap nika, maningakha leikashiwui pangshap chi eina khuira khala. Ithumwui mirinli thāshok shonna. Thāda shamlāk eina ithumwui achichāwui shimkhur mirin hānghaosa. Iwui shimkhur mirinli ina ipreivali sāmachitlaga iwui kahāng nganālu chida leila? Inaongalāvali ina thingsinglaga shaolaga ina kahāng sālu chida leila? Pilatewui ot te chi, Pilatewui. Pilatewui ot te shimānhaowa. Maningakha Jishu Khristawui shong eina, leikashi pangshap chi eina, yuikhuilu, semkhuilu kaji sāda leila? Ithumwui mirinli hithāda kapanglu kaji hi atam kachida rāda khaleina. Shimkhurwui rinlila, society wui rinlila, kathāna mipā china pangshap eina sāsi ka, leikashi eina sāsi khala kaji hi leishonna. Ithum hi, ithum mi katongali leishonda khaleina. Atam chitharan chili Jihudiwui dharma kathānabing china pangshap shong zatthuihaowa. Pilatewui michang zangthuihaowa. Pangshap chieina sāra, kharaikhai chieina sāra da zatthuihaowa. Hithāda suida khalei hi, ithumlila aruila thāda suida khaleina. Dharma kathānabingli mathālāk eina yang. Okathui pangshap singlaga munglu kaji hi leida khaleina. Atam akhali aruila America, kateokha suitāhaira kha khalei leida leida aruila. America kasāli pastor wui parking sākhavai apam leida, reserve sākhavai. Ya? Clergy parking space da leida khaleina bazar li wo. Ina MG Road ta, Brigade Road ta kha pastor wui vang parking sākhavai thāda leida khaleina. Ina Vivek Nagar li vākha, church meeting vākha, aruihon chang, parking sākhavai atam, apam hi samphangshilāk china mathālāk eina Saturday thang hiya mi office makangarokta thāda athum katongwui gari chi thāda haida khaleina. Samphangshilāk china. Kha America kasāli apam kaikhali pastor bingwui vang parking da leida khaleina. Thāda pangshap, thāda kateokha shokngai chang. Khareli, ishiwui India independence masamphangranglakha, pastor bing hi pai pangshap leilāk leisāda, pastor bing jiakha ishi Baptist li kahāng maning ko, arui, Church of England, Anglican kasāwui hi pangshap leilāk leisā jina. City kala town kachida cathedral da church leira. Ishi Bangalore lila Chinnaswamy Stadium eina Cubbon Park wui lemchang chili Saint Mark's Cathedral da Lavelle Road wui tākhavai chili leida leira. Chili cathedral hoi. Chikathāli pastor kasābing hi shapshina ithumli mungda khalei atam tharan chiliya pangshap leilāk kahai pastor da. Athum hi deputy commissioner rank da. Arui Saint Mark's li pastor sāda khalei kasā hi chang, cathedral pastor kasāda khalei. District akha hi pangshap hi awui azingli leida khaleina wo. Khikhala hi ithum Vareshi kathānabingli leikashi eina munglu kajipali, pangshap eina munglu kajiwui kasui hi kachungkha leida khaleina wo thāda. Ithum Baptist li pangda marāmana kha khangateili chithā chi kachungkha thāda rāda khaleina. Jishu Khristawui sākhangathabingla Vareshi kashura kasāda athumla pangshap ningchānglāk china. Athumla apam hi ningchānglāk china. Paisala ningchāngda leira. Judas paisa ningchāng kaji thāda ithum chi shanglai eina chitheira. Chieina Jishu mathiranglakha shanao akhana aman saklāk kahaiya thao ngangnam nganangphā Jishuli rāteimi da hāngda lei. Ana rāteimi chieina Jishuwui sākhangathabingna ali shanaopāwui chili criticize sāi da hāngda lei. Paisa hiya kachamnaobingli misāsi phāra da athumna criticize sāi chang. Paisapāli khaningsang chāna chang awui sākhangathabing hi. Kha shanaopava chi Jishuwui aman theiya, Jishuwui mirin theiya, aman mang maningla Jishuwui mirin kali vārakhala kaji ana theida khalei. Ana kala angnam thao angnam phā mida khalei hi Bible athishurda zingkum akhawui tolopna wo. Zingkum akha tolop jiakha, chānsāda ithum hi thāda mi kaikhana chungmeida zai, kaikhana teomeida zai. Thāda thing 15 kachāng akhali zai haosa chang. Thing 15 zākha zingkum akhali ithumwui tolop hi lakh 180 dala. Shanaopavana Jishu Khristali thao neomeida khalei aman hi lakh 1 thing 80wui aman neomeida khalei de. Aja ithum atamli aman sakmeithui kaji perfume hi lakh 1 makāmana, lakh 1 kānai, thing 90 shukna. Chiwui angnam nganam phā 90 kā chili sināwui, sināla zanga ji, chiwui vang eina angnam, aman chi kakāna ji. Aruihon ithumwui atam eina tangda nganam phāmeithui kaji perfume hi 90,000 mang. Jishuwui atamli shanaopava chi kashāngla maningda leira, shanaopava chi. Na i thāda ichamchamlāk kahai shanao akha da leira. Ana Jishuwui vang mida khalei hi lakh 180 khami thao mida khalei de. Kha shanaopava chiya amik rakhai Jishu khipākhala kaji kathei mina. Judasna Jishuli yorkazā hi ishiwui Tangkhulli lupā 30 jida lei, kachangkhatta chi maningmana, kachāng kathumwui tolopna. 30 silvers ji chang, kachāng kathumwui tolop chieina Jishuli Judasna yorkazā china. Kha shanaopava hina Jishuwui aman khipākhala, a khipākhala kaji thei. Jishuwui kachot chi a thei china, Jishuwui sākhangatha mayarnaobing sākhani chi, 12 chi matheimi jila. Kha shanaopa hina Jishuwui kachot kakhanang chi thei jila. Khangachāwui mi hi thikahai thili angun chili thao chi neomi jila. Kha shanaopava hi mathiranglakha neomi kahaina, Jishunala chi mayāda. Shanaopawui theikhavai hi khikhala jiakha, ina ali thikahai thili thao neomi jiakha, i chi manangmara. Kajipava ina maneomiranglakha a ringshok haora kaji a theivāda leira. Chiwui vang eina shanaopa hi theivālāka kaji chi. Kha mathiranglakha i neomihaoga kaji kahaina. Ina thikahai thili neomi kada i ngathor shongvāakha a ringngaisāra, mathirangli neomira. Jishuli saksā khamina ana. Awui sākhangatha mayarnao 12 china masaksāmimana. Kha shanaopawui ichamchamlāk kahai, na kasāpa hina Jishu Khristawui kachot chi theilaga saksā khamina. Jishu vang chi kannalāk haowa, ningyāng unglāk haowa Jishu vang. Jishuwui khanangda khalei, chotda khalei chi ringphālāk haowa awui chi theilaga. Kha Judas kala Jishuwui sākhangatha kahaibingna chi mathāmana. Matailāk eina Judasnava Jishu Khristawui wungram hi raikhai eina, pangshap eina khuiungra kajina. Judas chi paisāli leishida leira, Bible na hāngdala paisāli leishi kaji chang. Kha Judaswui kaphaning paliya Jishuli rātukkhui ngasakra, ali rākathui atam tharan chili Jishuna mashoila awui kazingrao hotāra kaji Judaswui ningli leida leira. Raikhai eina pangshap eina kazing wungram hi khuirāra kajina Judaswui angkaliya. Kha Jishu Khristana chili mazangmana. Ithumwui mikumo mirin hi, ithumwui pāngli lei kajipa hi, ithumna matheimana kahāngna wo. Ithumwui paisa singngaikha ina lokhangai lo, zākhangai zā, sangkhangai sangkha, iwui mirin hina khavāna da phaning china wo. Kha kachangkhatta chi mathāmana, aja Palm Sunday wui khararchan hi thāda yangtākha, mikumona ithumna control masāmada lei, ithumwui atam, ithumwui mirin, ithumwui history, thotrinchān hi ithumwui pāngli maleimana kaji thāda shenglāk eina leida khalei. Chi atam tharan chili pangshap leida khaleibing, Jihudiwui kathānabing china, Pharisees bing, Sanhedrins bing, kala dharmawui kathānabing china Jishuli phanit atamli masāthatmara da athumna ngarān sāda. Chi pangshap leilāk kahai mi tongkha da chi. Kha kachangkhatpava Jishuli phanit atamli sāthathaoda. Mikumonava ngarāndala phanit atamli masāthatmara kaji hi. Kha mikumowui pāngli maleimana kajina history hi. Jishu kathipa hiya phanit atamli thihaodala. Mipana ngarān, kha khangarān atam thāda mashokmana. Sākhangatha mi katongkhana Ina, ithumna nali makahatlākmara da hānga. Katongana kahathaowa. Athumna kaphaningpanava, ithumna kaphaning saikora hi ithumna sāra, ithumna makahatmara jiakha mahatlākmara da phaning. Kha Jishuli rātukhui atam tharan chili kahat sārao dala, athum chi 12 chi. Makahatbing hi shanaobing mang ko, Jishuli. Mayarnao 12 chi kahathao dala. Ina nali makahatmara da Peterna hāngdala. A kachangkhat hāngda leira, a wuklung tharda hāngda leira. Kha kachangkhat kharā atam tharan chiliya kahathao dala. Ithumna kaphaning eina kachangkhat rāshokda khalei hi ngatei jila. Ithumna kaphaningpava iwui mirin, iwui atam, iwui program hi iwui pāngli lei jina da. Kha kashok atam tharan chiliya Varivarāwui atamli rāshok jina. Jishulila, Jishuna Gethsemane li thankhui atam tharan chili, seihā sāsa, mapilu, mapimara va, vālaga pithuihai, pithuihai kaji. Mikumo program va Jishuli, chikhur chili haiphinhaora kajina wo. Kha Varivarāwui program va chikhur chili khani thang mangmei kakathum thang chili a shokhaodala. Ithum mikumo mirin hi ithumwui pāngli leida lei kaji hi ithumna matheimada kahāngna. Varivarāwui atamla zatda lei, Pilatewui procession la, Varivarāwui procession la zatda leina. Kajiva procession li ithum zatra khala kajiwui tui mei. Pilate hi khaleilaga awotpam shimānhaowa. Pilatewui memory shimānhaowa, pangshap shimānhaowa. Jishu Khrista raikhai makasingpa, dhamka makasāpa chi, leikashiwui pangshap eina zatda khaleipa chi, awui khararchan chi naoda okathui ithumwui mirin hi ana ngachei ngasaksaka. Jishu Khristali kashurpa china phāmei. Jishu Khristali shurakha raikhai kahai kaji maningmana. Chāngvai kahai kaji maningmana. Kazei kahai kaji maningmana. Paisa eina kahai kaji maningmana. Ali shurakha leikashi eina ot sā kajina. Leikashi eina ot kasā hi ithum katonga sāpaisera. I ojā kasāda, i leikashi eina, ithum i ojā sāda leilakha, pangshap lei ithum hi. Iwui katamnao akha fail sāki kaji iwui pāngli leida khaleina. Ana kayākha mathāda kapi sālala ina thāda fail sāki kaji shap jina. Mashun eina sārakha, leishi eina, leikashi eina sārakhala, choice hi thāda leishon jina. Ina avā kasāda, inaongalāvali leikashi eina rarkāngasakraka, maningakha ina samchitda rarkāngasakrakhala. Ipreivali ina leikashi eina ngasoraka, maningakha akhara akhawui pangshap hi shoklaga, katitlaga sārakhala. Iwui pāngli leida khaleina. Ngasonao akhali khangaso chi, leikashi eina ngasosi kha pangshap eina ngasosi khala. Iwui leikashinao akhali ngasoda khalei hi, awui atungli nganailaga ngasosi kha, maningakha ali ngasikda zatlaga ngasosi khala kaji. Ithumwui pāngli leida khaleina. Ithumwui mirinli hikathā procession hi, Pilatewui procession akha, Jishu Khristawui procession akha hi zatshona. Jishu Khristawui procession chi yangakha chāmlāk kahai thai. Makakashung thai, pangshap makhalei thai. Kha awui procession chi shurakha mirin khangachei rāhai. Pangshap hi rāshoka. Sokhami chi lei. Pilatewui procession chi shimānhaowa. Jishu Khristawui procession chi katang mavaimana. Chili shurkhavai sāsa. Amen.